السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sadhâjâ para nyai, baik sè dhâri Tagrinè sampè' dâ' Kalu'-Gulu', kong-langkong Hadratil Mukarramah Al-Muhtaramah, nyai sè bhâdhi aparènga mau'izah dâ' para dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, Nyai Salihah, Nyai Hajjah Salihah, sè samangkèn sudah mendekati dâ' ka'dinto, bân dhâggi' nyo'on tolong sè jhâlân sè è dâjâ, manabi nyai dhâggi' ampon mau maso' mobilla, nyo'on parèngè jhâlân. Sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ ta'zimi. Sadhâjâ para wali murid, para santriwan santriwati, para hadirat, kaum muslimat, jamaah manisan, sareng sadhâjâ para hadirat sè kalerressan hadir è sa'at arè samangkèn, sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi sareng bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, è arè samangkèn, hadirin, untuk pertama kalina dhân kaulâ sareng keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Ulum Tagrinè Timor abâdâ'aghi haflatul imtihan wal ikhtibar khusus dâ' ka orèng binè', bâgiyân nè'-binè'an, kè'-lakè'èng bâri'. Bân alhamdulillah, ngoladhin hadirra orèng binè' kaum muslimat samangkèn ka'dinto, kaulâ ta' rogi nyambelli sapè, hadirin. Kaulâ ta' rogi abâdâ'aghi parpangghiyân è arè samangkèn. Ta' rogi kaulâ makalowar biaya. Anèka nyèwa korsè bhârâng ajhâng samalem, sèwa dumalem samangkèn nèka. Kaulâ ta' rogi. Kaulâ cè' bhungana, cè' sennengnga, ternyata rèng binè' nèka manabi èajhumin, pas cora' sregghep bân kè'-lakè'èng nèka. Kaulâ ta' nyangka bisa bânnya' enga' samangkèn sè hadir. Sangka kaulâ èngghi palèng laghun karo sakorsèyan bisaos. Ternyata nèka sampè' bânnya' sè toju' neng tana, bahkan ghi' bânnya' akadâteng. Kaulâ cè' bhungana, alhamdulillah. Bân moghâ-moghâ parpangghiyân è arè samangkèn panèka dhâddhi parpangghiyân sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhiyâ orèng sè kèngèng hidayah, taufik, ridho dhâri ajunan Allah. Dhâddhiyâ orèng sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Kèngèng barokana majlisil ilmi è arè samangkèn. Amin, Allahumma. Bân ngèrèng du'aaghi sadhâjâ para santrè-santrè sè bâdâ è ka'dinto, sareng santrè-santrè sè ampon alumni. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, bân moghâ-moghâ sè kèngèng bintang kelas, bintang pelajar ta' dhâddhiyâ kasombongan. Moghâ-moghâ bâdâna bintang kelas, bintang pelajar nèka dhâddhi pemicu dâ' ka sè laèn, kaangghuy lebbi berprestasi, lebbi berusaha lagi untuk bisa mencapai menjadi bintang-bintang kelas dan bintang pelajar. Amin, Allahumma. Salat bân salam moghâ-moghâ teptebbhâ è ngatasèn jungjungan kaulâ sadhâjâ, Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tan-tarètan sadhâjâ, saèstona samangkèn nèka dhân kaulâ kèng nyoba. Nyoba, polana kaulâ sebetulnya ta' tega dâ' ka nè'-binè'an ketika bâdâ imtihan è ka'dinto. Èsabâ' è bâbâ, panas ojhâng sabhârâng bâdâ, èsabâ' neng sakola'an bâbâ, kaulâ dhibi' ta' ngartè ngèdhing napa ta' ngèdhing dâ' kesson ta' ngartè jhughân. Sehingga kaulâ berpikir dan berinisiatif, arèya jhâ' ponten kaulâ binè' rè bherri'in tempat khusus bhâi. Khusus binè', nyarèyaghi muballighah laèn, bisa muballighah, bisa muballigh, terserah. Kabhendherrân samangkèn nèka muballighah, nyaè sè èonjhâng, mungkin taon dâteng bisa kèyaè, bisa nyaè, terserah. Neng nèka kadhi napa situasina atau kadhi napa bisana sanèka. Ternyata setelah èbâdâ'aghi macem panèka, tanggapan sangat positif. Ternyata nè'-binè'an sregghep hadir dâ' ka'dinto. Nèka luar biasa. Karena kadhi ponapa, hadirin hadirat, manabi orèng binè' nèka sanget penting saèstona ngaonèngè dâ' ka masalah urusan èlmo aghâma. Polana orèng binè' nèka sè ngarekam, sè arekkammaghi dâ' ka na'-ana' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Na'-ana' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nèka sè bânnya' ngarekam dâri embu' nèka, dâri nè'-binè'an nèka. Mon nè'-binè'an nèka biyasa ngoca' bhâghus, biyasa na'-ana' nèka biyasa ngoca' bhâghus. Karna na'-ana' panèka salalu èembhân bi' embu', salalu apolong bân embu'. Jhârâng along-polong bân emma', jhârâng along-polong bân rèng seppo lakè', sè bânnya' nèka bân embu', molaè ghi' bhâji', molaè jân towa, jân towa, jân towa. Molaè sampè' bisa èembhân, dâri bhâji' sampè' bisa èembhân toju', biyasa ka'dissa' biyasa along-polong bân embu'. Mangkana embu' nèka harus bisa ngaonèngè dâ' ka èlmo aghâma, ngaonèngè dâ' ka akhlak, ngaonèngè dâ' ka bu-dhâbu sè saè, kalimatut thayyibat. Karna ponapa sè èkalako bi' embu' panèka bhâkal manolar dâ' ka na'-ana' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Maka dâri panèka, jhâ' endâ' kala nè'-binè'an panèka. Ponapa polè dhâbuna è dâlem kètab terrangaghi, "An-nisa'u imadul bilad." Rèng binè' nèka tiyangnga naghârâ. Tiyangnga naghârâ, tiyangnga dhisa. Mon neng dhisa nèka rèng binè' nèka bhâghus, maka naghârâ nèka bhâkal bhâghus, dhisa nèka bhâkal bhâghus. Mon orèng binè' panèka saè, maka naghârâ nèka bhâkal saè, dhisa nèka bhâkal saè. Mon orèng binè' panèka jhubâ', naudzubillah, dhisa nèka bhâkal jhubâ', naghârâ bhâkal jhubâ'. Mangkana hadirin, mangkana hadirat sadhâjâ sè bâdâ mangkèn neng Indonesia nèka istilah nèka ibu kota, tadâ' istilah bapak kota nèka. Sè bâdâ nèka ibu kota. Ibu Pertiwi, tadâ' carètana Bapak Pertiwi nèka. Ibu Jari, tadâ' carètana Bapak Jari nèka. Sè bâdâ Ibu Jari. Binè' nèka sangat menentukan. Bahkan sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto justru èangka' setinggi-tingginya derajat orèng binè' nèka, kong-langkong dâ' ka ana'. Sè ka'dimma dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngaonèngè dhâbuna Rasulullah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sowarghâ nèka bâdâ neng bâbâna telapa'na embu'. Embu' nèka binè', tadâ' carètana embu' nèka lakè'. Artèna dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, mon terro maso'a sowarghâ, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ harus betul-betul hati-hati dâ' ka orèng towa, kong-langkong dâ' ka embu' panèka. Langsung bi' Rasulullah èdhâbuwâghi ummahat, bânnè orèng towa, embu'. Mon jhâ' kèng orèng towa sanèka kan bisa ma' embu' kan, nèka langsung embu'. Lakar luar biasa orèng binè' panèka. Bahkan lambâ' ghi' zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi ka'dinto bâdâ Ummul Mukminin, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha ahsanar ridha. Bâdâ Ummul Mukminin, Sayyidatuna Aisyah atau Siti Aisyah radhiyallahu anha ahsanar ridha. Ka'dinto toman èteppanè fitnah, ètoman èteppanè kabar hoak. Èngghi ka'dinto èkoca' azina, sè èkoca' terkenal kalabân istilah haditsul ifki. Èngghi ka'dinto berita-berita bohong, berita-berita hoak yang selalu dihembuskan oleh orang-orang yang munafik, orèng sè munafik, sè terro maghâgghârâ dârâjhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èkabhârraghi Siti Aisyah nèka azina bân sèttong sahabat. Akhèrra hadirin kènto hadirat, sènto sadhâjâ parcajâ rèng-orèng, sampè' Rasulullah kènto hampir parcajâ dâ' ka kabhâr ka'dinto. Sampè' Rasulullah dhibi' salaku nabbhi kènto hampir parcajâ dâ' ka hadisul ifki panèka. Tapè ternyata ketika bi' Rasulullah èparèksanè dâ' Siti Aisyah. Èparèksanè dâ' Siti Aisyah, Aisyah, bâkto nèka Siti Aisyah songkan. Songkan para' bârâssa, èentarè bi' Rasulullah, "Aisyah, kakè bâ' bhendherra kakè èkabhârraghi koca' azina bân sèttong orèng lakè' anyama rèya?" Siti Aisyah asalla la para' bârâssa, langsung songkan polè. Takerjhât. Karna Siti Aisyah ta' apangrasa sama sakalè nga' panèka jhâ' kodhu azina, nyeddhing ka orèng lakè', la ta' nyeddhing Siti Aisyah nèka. Takerjhât. Sampè' akhèrra songkan polè, songkan lebbi sanget polè. Akhèrra èentarè sareng rèng seppo lakè'èng sè anyama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Karna Siti Aisyah nèka pottrana Sayyidina Abu Bakar. Èentarè, "Aisyah, jâwâb ghâllu kakè, apa partanya'anna Rasulullah jiyâ? Jâwâb iyâ apa enjâ'? Jâwâb ghâllu. Jhâ' ndhâr matèdung dâ' iyâ. Kakè bi' Rasulullah èparèksanè, bâ' bhendherra kabhâr-kabhâr è lowar kakè koca' azina bân orèng lakè' nyama rèya. Kakè jâwâb ghâllu iyâ apa enjâ'? Jâwâb ghâllu dâ' ka Rasulullah." Tapè kadhi napa, hadirin, jâwâbbhâ Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, nèka mon orèng bersè, hadirin, bân orèng ta' sala. Orèng ta' sala nèka ta' kabâtèr èsan-rasanè orèng. Siti Aisyah adhâbu, "Bhunten, Aba, ghulâ ta' ajâwâbhâ ka Rasulullah. Ghulâ ta' ajâwâbhâ ka raka ghulâ Rasulullah. Tinggal ma'lè Allah Ta'ala sè ajâwâbbhâghi ghulâ nèka bhendher napa sala." Karna ponapa? Setiap bâdâ kadhâddhiyân napa-napa, biyasana nèka langsung bâdâ wahyu, hadirin. Langsung bâdâ wahyu. Ternyata akhèr bhendher, bhendher. Èngghi kènto Rasulullah ètoronè wahyu sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè neng wahyu nèka manyiratkan, anandhâ'aghin, angabhârraghin bahwa Siti Aisyah panèka adalah orèng binè' sè soccè. Orèng binè' sè saè, orèng binè' sè ta' ngalakonè dhusa. Neng panèka, hadirin, hadisul ifki, kabhâr-kabhâr jhubâ' dâ' ka Rasulullah panèka, dâ' ka rajina Rasulullah nèka, lobâr ghârâ-ghârâ èbhilâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata orèng binè' panèka lambâ' bâdâ sè langsung èbhilâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng binè' nèka bânnè orèng sè nomer duwâ'. Orèng binè' nèka justru bâdâ sè èbhilâ langsung sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi kènto di antarana Sayyidatuna Aisyah, rajina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka kamoljâ'ânna orèng binè', hadirin. Bahkan, mon panjhennengngan melihat ke belakang sejarah, pasèra orèng sè partama iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pasèra orèng sè partama iman dâ' ka Kanjeng Nabi? Ternyata orèng binè', èngghi kènto Sayyidatuna Khadijatul Kubra, rajhi partamana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Siti Khadijah nèka, hadirin, Sayyidatuna Khadijah, rajhi partamana Rasulullah, parcajâ dâ' ka Rasulullah sabellunna Rasulullah dhâddhi nabbhi. Parcajâ dâ' ka Rasulullah sabellunna Rasulullah dhâddhi nabbhi. Sampè' Siti Khadijah nèka adhâbu dâ' ka Rasulullah, jhâ' ca' Madhurâ'â, "Ya Rasulullah," la kala dhâddhi rajina nèka. "Kaulâ yakin, ya Rasulullah, bahwa panjhennengngan è sèttong sa'at bhâkal dhâddhiyâ nabbhina kaom, bhâkal dhâddhiyâ nabbhina manossa." Nèka Rasulullah ghi' ta' èpadhâddhi nabbhi, hadirin. Nèka hebatta orèng binè' sè anyama Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha ahsanar ridha. Moghâ-moghâ dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ kèngènga barokana bân paghi' along-polonga sareng Siti Khadijah panèka. Amin, Allahumma. Bahkan coba oladhin polè. Oladhin polè kabhângghâ'ân dâ' ka orèng binè' nèka. Pasèra orèng sè matè syahid partama? Pasèra orèng sè matè syahid partama? Marghâna abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi, abhilâ aghâma Islam. Pasèra sè dârâna aghili partama saèngghâ sampè' errohna ècabut sareng ajunan Allah demi membela aghâma panèka? Ternyata bânnè orèng lakè', hadirin. Ternyata bânnè orèng lakè', orèng sè partama syahid nèka la. Orèng sè partama abhilâ aghâma sampè' èpatè'è bi' orèng kafir. Ternyata bânnè orèng lakè', ternyata orèng binè'. Pasèra orèng binè' panèka sè dhâddhi syahid ghârâ-ghârâ abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama kali? èngghi nèka èbhuna Ammar, èbhuna Sayyidina Ammar bin Yasir. Èngghi kènto nyamana, hadirin, nyamana hadirat, nyamana sè partama nèka Sumayyah. Sumayyah. Kaulâ lambâ' nèka pernah ngèntèngngaghi ka nyama Sumayyah nèka. Bâdâ orèng anyama Sumayyah, ca'na kaulâ, "Apa ma' nyamaè Sumayyah jiyâ? Bi' cè' pandhâng dâ' iyâ," ca'na kaulâ. Ternyata kapan mokka' neng kètab, mokka' neng kètab, ternyata orèng sè matè syahid partama panèka bân bi' Rasulullah èdhâbuwâghi nèka maso' sowarghâ. La abhâreng bân bhung-embhungnga mano' sè èghibâ errohna panèka karna membela aghâma, èngghi kènto partama sè matè marghâna aghâma Islam panèka adalah Sumayyah, orèng binè', hadirin. Makana orèng sè andi' nyama Sumayyah nèka patut berbangga hati nèka. Sumayyah, orèng binè'. Orèng binè' nèka mon kadhung èsto. Sanèka orèng binè' nèka. Mon kadhung èsto, sekken atè nèka mon orèng binè' nèka. Makana orèng binè' nèka ghun karo èollèyaghi alakè neng sèttong. Mon kadhung èsto ka rèng lakè' sèttong, la ta' lebur polè ka rèng lakè' laèn, laèn bân rèng lakè'. Mon rèng lakè', iyâ, tatè kabbhi ghulâ enten, wae. Kèng orèng lakè' nèka kan ollè, binè polè, binè polè. Kan la kala sèfat orèng lakè' nèka lebur ka orèng binè' sèttong, ghi' lebur polè orèng binè' laèn. Mon orèng binè' kadhung lebur dâ' sèttong orèng, la ta' lebur dâ' sè laèn. Mon kadhung mantep atè nèka pon la ta' mantep dâ' ka sè laèn. Nèka orèng binè'. Bân samangkèn sudah terbukti. Ternyata orèng binè' la kadhung mantep dâ' ka rutinan, mantep dâ' ka majelisil ilmi, dâ' ka rutinan pangajiân-pangajiân. Ternyata betul samangkèn panèka makè dâlem kabâdâ'ân rèpot bâjâna alako sabhârâng, ditinggalkan sakabbhiyânna lakona, bahkan 2 arè entar ka kanto. Bâri' maso' ka dâlem, mangkèn maso' dâ' ka adâ'na kantor. Nèka sakèng èstona orèng binè'. Ketika orèng binè' nèka èsto nèka ampon la ta' nèng tè-otè polè nèka. Moghâ-moghâ kaèstowan panèka èsto dâ' ka bhârâng sè èkaridhâi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ bân orèng lebur, mandhâr lebur dâ' ka orèng sè tako' ka Pangèran. Mon ta' lebur ka orèng sè tako' ka Pangèran, dhâggi' orèng nèka jhughân tako' dâ' ka Pangèran. Sè rèpot mon pas lebur dâ' ka bhâjingan, pas noro' abhâjing sakalè din-budina lakona nèka. Naudzubillahi min dzalik. Mandhâr parèng salamet sadhâjâ ènggi. Amin, Allahumma. Lah nèka, ha, nèka orèng binè'. Maka orèng binè' samangkèn nèka jhâ' endâ' la-ngalaèn, bâdâ rutinan, noro' rutinan. È kènto, sè kèma sampèyan ampon ngaonèngè. Rutinan nèka è kènto bâdâ istilah rutinan Jum'at Manisan. Nèka nettep è kènto setiap Jum'at Manis. Mon bisa sampèyan ngèrèng, ma'lè biyasa mèrengngaghi pamangghi-pamangghi, pendapat-pendapat, ma'lè ta' ghun karo mèrengngaghi pendapatta sakanca'an sè padâ ta' ngartèna kè sella. Pabâdâ rutinan Jum'at bâgiyân. È ghi' kènto anyama muslimat. Biyasana kalambhiyân biru nèka. Nèka lè-ngallè dâri nyai Taggirini nèka. Manabi Jum'at Manisan biyasana kalambhiyân potè. Potè malolo biyasana. Anèka nyai mungkin rabu. Sè anu tok, sè dâjâ tok, sè dâjâ tok. Dâggi' mana ya? Sè dâjâ tok. Moy, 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 ya. Para kaum muslimat rahimakumullah, sè parlo èparhatèyaghi polè dâlem parpanggiyân samangkèn. Samangkèn panèka parpanggiyân nèka adalah parpanggiyân rekonsiliasi. Samangkèn panèka kaulâ bân sampèyan ghi' bhuru marè ngalèbâdhin pilpres, toddu'ân presiden. Mangkèn panèka biyasana ghi, biyasana orèng mon sè noddu' 01 bân sè noddu' 02, bi-lebbi samangkèn nèka bânnya' sabhârâng media sosial bhâr-kabhâr sabhârâng, sè atemmowa nèka semmo yâ'-ghiliyâ' ghi sabu. Yâ'-ghiliyâ' bâdâ ta' nyamana dhi'-dhiddhi' sanèka la. La mangkèn nèka rekonsiliasi. Mangkèn nèka dâlem parpangghiyân samangkèn nèka. Kaulâ bân sampèyan aghi-pangghi, bân sampèyan la onèng kaulâ netral. Kaulâ mempersilakan mèlè sè ghi' masaos, sèngghâ atombân kaulâ adâ' sè todus. Orèng entar ka kaulâ adâ' sè todus karna kaulâ netral. Èyatorè, mèlè pasèra saos, la samangkèn nèka rekonsiliasi. Mon ghellâ' ghi' bâdâ yâ'-ghâliyâ' neng atè kaulâ bân sampèyan gara-gara bhidhâ pilihan, la ghân mangkèn yâ'-ghâliyâ' buwâng. Samangkèn nèka adâ' carètana wo-wo wi-wi, adâ' carètana nèka. Sè bâdâ samangkèn nèka carètana majelis ta'lim. Sè bâdâ nèka carètana samangkèn nèka alumnian binè'. Sè bâdâ samangkèn nèka carètana mendukung program-program pondhuk pesantren untuk manèngghi aghâmaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal masalah wo-wo wi-wi lobârân, kèsa bânnè ghutèna sampèyan la jhâ' ngèng-kadhungèng polè. Lobârân, ta' osa dhungèng nèka polè. Mon bâdâ orèng ghi' sangèng kadhungèng tengnga pathettengngan ghi' samangkèn la marè noddu' ghi' ateng pathettengngan polè. Ca'na sèttonga mennang sèttonga, ca'na sèttonga mennang sèttonga. Ampon la jhâ' lajânin kèsa, jhâ' lajânin. Toh akhirnya pemenang nèka pasèra sè ètantowaghi bi' KPU. Komisi Pemilihan Umum nèka pemenang. Makè ateng pathettengngan, ca'na sampèyan mennang 03, ca'na sampèyan mennang 02, pagghun din-budin lakona nèka, sè mennang nèka pasèra sè èpamennang, sè èbitong bi' KPU, sèra sè palèng bânnya' ollèna neng KPU, neng jalur resmi. Nèka. Dhâddhi mon samangkèn misalla bâdâ orèng ngoca', "Orè 02 rè mennangan, orè, orè, orè," tinggal ngoca' bhâi sampèyan, "Selamat atas kemenangannya 02." Ampon bèrès. Bâdâ orèng ngoca', "03 mennang," tinggal ngoca' bhâi sampèyan, "Selamat atas kemenangan 01." Ghâbây napa ghi' entar ngo'-parongo'an marghâna nèka? Ndak parlo. Kita jhâ' sampè' aso-mosowan. Satarètanan padâ Islam nèka kodhu akor, kompak. Samangkèn nèka adâ' carètana 03 02. Sè bâdâ samangkèn panèka adalah satarètanan. Èghi-ghi ènto padâ sèttong è dâlem urusan aghâma. Èghi-ghi ènto Islam. Bân sèttong è dâlem nabbhidhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èghi-ghi ènto Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sèttong è dâlem ponapa? Pangèran dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èghi-ghi ènto Pangèranna kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbeda ghi' ènto biyasa. Padâ bân sampèyan entar ka depot, sèttongnga mènta nasè' campur, sèttongnga mènta nasè' rawon, sèttongnga mènta nasè' soto. Berbeda itu biasa. Biarkan saja. Ta' osa kapan entar ka depot, sèttongnga mellè nasè' campur, sèttongnga mellè rawon, sèttongnga mellè soto. Bâ' kapan kalowar pas salèng antem dâlâ ghâgghâr ghighina gara-gara sè bhidhâ mèlè nasè' panèka. Kan lucu mon enga' panèka. Dhâddhi la ta' osa theng-pathettengngan. Èghi ènto alhamdulillah è Mano'an nèka aman, è Mano'an nèka. Karna aslina daerah nèka napa ca'èpon kèyaèna, napa ca'èpon tokona. Mon bi' tokona èadduwi nas-panasèn, panas orèng nèka. Mon bi' tokona èlep-cellepen, cellep. È Mano'an nèka makè kèng la beda pilihan, adâ' masalah. Ta' tèka kartoka, ta' tèka mandhâ' remman. Mangkana sènga' ghi, jhâ' ahli san-rasanan orèng. Pola mon arasanan nèka, berrâ' akibatta bân sara lako mènta saporana. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-ghibatu asyaddu minaz zina." Arasanan nèka lebbi malarat saporana ètèmbhâng azina. Anapa bi' sapanèka? "Fa inna sahibaz zina," mon orèng azina, au kama qal, "fa inna sahibaz zina," orèng sè andi' dhusa zina, "fayatubu," pas orèng sè andi' zina nèka atobhât dâ' ka Allah Ta'ala, "yatubullah," maka narèma tobhât Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon orèng andi' dhusa zina, atobhât dâ' ka Allah, "Ya Allah, dân kaulâ nyo'on sapora, dân kaulâ marè azina lambâ', ya Allah, dân kaulâ nyo'on sapora, kaulâ jherrâ kasta ta' azina polè sampè' matè, dân kaulâ jhânjhi dâ' ka Allah Ta'ala," nèka kongang langsung èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè, "Fa inna sahibal ghibah," mon orèng sè andi' dhusa arasanan, mon bâdâ orèng andi' dhusa arasanan, "la yatubullah," ta' narèma tobhât Allah Subhanahu wa Ta'ala, makè kèng sampèyan atobhât dâ' ka Allah Ta'ala, "hatta yatuba sahibuhu," sampè' orèng sè èrasanè bi' sampèyan nèka nyapora dâ' ka sampèyan. Sampèyan mon arasanan orèng, arasanan jhubâ', pas mènta sapora ka Allah Ta'ala, ta' èsapora bi' Allah Ta'ala, kecuali orèng sè èrasanè bi' sampèyan nèka nyapora ka sampèyan. Mangkana, mon kaulâ bân sampèyan ngarasanè jhubâ' ka orèng, mon mènta sapora, mènta sapora ghâllu dâ' ka sè èrasanè. Mènta sapora ghâllu dâ' ka sè èrasanè, marè sapora, bâru' mènta sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon andi' la dhusa zina, ta' osa mènta sapora ka orèng, langsung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yaghfiru man yasha wa yu'adzibu man yasha. Mon Allah Ta'ala kasokan èsapora, mon ta' kasokan, ta' èsapora. Tapè lamon arasanan orèng, mènta sapora ka Allah, ta' èsapora bi' Allah Ta'ala. Kecuali mènta sapora dâ' ka orèng sè èrasanè. Mangkana sènga', orèng sè ampon arasanan Jokowi, nang entar ka Jakarta, mènta sapora ghâllu ka Jokowi, kassa'. Sanèka kèya sè arasanan Prabowo, nang entar kèya ka Jakarta, sapora ghâllu, pamènta sapora ka Pangèran. Baik arasanan malalui colo' atau arasanan malalui tanang. Mon lambâ' mon arasanan malalui colo', kan. Mangkèn bâdâ arasanan malalui tanang, nèka. Nolès neng WA, nolès neng Facebook, nolès neng napa. Ah, nang mènta sapora jiyâ. Pas dâmma jiyâ sè entar ka Jakarta, jiyâ entar ka Jakarta mènta sapora ghân bâng-labâng lè bheddhil bi' orèng èkè sè sampèyan. Maka jhâ' biyasa'aghi san ngarasanè orèng. Maka dâri mangkèn nèka ghân mangkèn nèka ta' osa ngèng-dungngèng masalah pèlèyan presiden polè, ta' osa. Torè sè andi' panjhâ' lakonè panjhâ'ân. Sè andi' sapè lakonè sapèna, ngarè'aghi sapèna, sè andi' tana landhu' tanana. Iyâ jhâ' sampèyan lakèna soro alandhu', kèng jhâ' soro alandhu' tabuna orèng sanèka la. Jhâ' tèngghi adungngèng nèka polè, pon. Ma'lè kaulâ bân sampèyan nèka bisa tercipta sebuah ukhuwah Islamiyah, bisa tercipta satarètanan padâ Islamma. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi orèng sè ampo ghi' nas-manassaghi, kassa', jhâ' ngèdhingngaghi, kassa', kèng la-kala lebur orèng atokar, kassa'. Lebur orèng matokaran orèng. Kaulâ bân sampèyan nèka la marè noddu' nèka, Bu. La ta' andi', ponapa kassa', la ta' andi' peranan polè sampèyan kaangghuy mamennang sala sèttongnga calon nèka. Tidak ada peranan lagi. Mon sabbhân ghi' ta' noddu', sampèyan andi' peranan. Peranan dâ' ramma? Iyâ, mon mamennangnga Jokowi, noddu' Jokowi. Mon mamennangnga Prabowo, iyâ noddu' Prabowo. Rèng-orèngnga ajhâk kabbhi ma'lè noddu' Jokowi atau noddu' Prabowo, ghi' bisa. Mon samangkèn la marè noddu', sampèyan la ta' bisa peranan polè. Terro mamennangnga Jokowi mangkèn dâ' ramma sampèyan ta' bisa, pon. Noddu'a polè, adâ' sè ètoddu'a la, la marè èghibâ ka attas emponan. Adâ' peranan lagi. Sampèyan makè dâlâ sèddhung sèdna dâlâ ngo'-porongona ta' bisa mamennang sala sèttongnga capres mangkèn nèka. Mangkèn nèka tinggal nunggu dâri KPU. Tinggal nunggu dâri KPU, Komisi Pemilihan Umum. Umpamana ada kecurangan, silahkan laporkan dâ' ka MK, Mahkamah Konstitusi, melalui jalur yang resmi dalam negara. Nèka sè èkoca' demokrasi. Kita menerima kalah menang, mon bâdâ kecurangan dilaporkan kepada jalur hukum yang benar. Tapè mon kapan ketika ngoca' bâdâ kecurangan, pas aghâbâyâ jalur dhibi', ta' melalui konstitusi yang benar, nèka, Bu, bânnè demokrasi, nèka nyamana pemberontakan kepada sebuah negara. Nèka sè èkoca' makar, pemberontakan kepada negara, dan itu akan dihadapi oleh TNI Polri. Bhâkal èbheddhil dhâggi' nèka, Bu, mon èterrossaghi nèka. Juga bukan urusan kaulâ bân sampèyan. Urusan kaulâ bân sampèyan ngarè', juwâl pentol, juwâl bakso, kassa' la. Makè la presidenna sèra, mon sampèyan ta' alako, por kèlap ta' kèra ngakan sampèyan. La presiden sèra bhâi. Mon bâdâ orèng ngoca' kassa', "Mon presiden rèya dhâddhi sejahtera," nèka dâ' ka orèng attas nèka, Bu. Dâ' ka orèng attas, kassa' la kan memang ada MOU. Mon bângsana orèng eksportir, importir, atau orèng-orèng kelas attas, milioner kassa', kassa' MOU. Engko' adukung kakè, kèng mon kakè mennang, tang urusan paghâmpang, surat izin paghâmpang, nèka la. Ah, kassa' adukung berusaha kapan nèka mennang, kassa' serba ghâmpang, jhâ' mongghu nyarè lako napa, mènta tanda tangan, ghâmpang. Mon enga' sampèyan sè ajhuwâl rojhâk nèka. Pas misal kapan presiden sèra dhâddhi, pas rojhâk sampèyan ta' paju, pas entar ka presiden, "Iyâ, Wi, wo, iyâ, ta' paju tang rojhâk rè." "Napa bisa?" "Oh, iyâ la, Bi, engko' èbellâ kabbhi rojhâgghâ, iyâ, palèng sakalèyan mon atemmo la ka ka'iyâ, Bu." Ta' bisa kita nèka, sudah tidak ada peranan. Maka dâri panèka, mon samangkèn ghi' la adhungèng masalah urusan, masalah capres saos, masalah presiden saos, nèka kèng orèng ta' patè ghenna, Bu, mangkèn nèka mon bângsana level enga' kaulâ bân sampèyan nèka. Kecuali yang punya tugas. Punya tugas ngawal surat suara, nèka memang digaji untuk ngawal. Kaulâ bân sampèyan adâ' sè aghâji. Maka kembali dâ' ka lakona masing-masing, ta' ollè adhungèngan masalah presiden polè, samangkèn tadâ' kubu 01 dan kubu 02, sè bâdâ mangkèn nèka kubu, èngghi kènto kubuna Pondok Pesantren Nurul Ulum Tagrinè, Majelis Nurul Ulum, Muslimatan, Manisan, nèka yang ada samangkèn nèka. Tidak ada lagi istilah kubu-kubuan. "Fa aslihu baina akhawaikum." Padamai, paakor satarètanan padâ Islamma. Ambu la jhâ' ghi' san ngarasanè pasèra, Karna ngarasanè orèng nèka berrâ', berrâ' paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas sè terakhir, nèka samangkèn bânnya' wali murid, marèna acara mangkèn nèka parèyan na'-kana' binè', pas langsung ghibâ bi' sampèyan, antos dhâggi' ma'lè ngala' rapot dhimèn, ma'lè ngala' rapot, dhâggi' jhâ' ongghâ, jhâ' ta' ongghâ nèka padâ ta' ètemmo dhâggi' nèka. Lè ngala' rapot ghâllu, antos sampèyan pas bhâkta bi' sampèyan. Bu, sènga' ghi' mangkèn parèyan nèka 2 bulân. Sekitar 2 bulân. Kaulâ nyerra'aghina ana'na sampèyan, Bu, dâ' ka sampèyan masing-masing. Jâgâ'aghi ana'na sampèyan nèka. Sè bâdâ è ka'dinto 10 taon, 10 taon, dâlân. Sè bâdâ è ka'dinto 10 bulân, jhâ' tek-parosak, jhâ' tek-paèlang gara-gara 2 bulân nèka. Tolong jâgâ'aghi, kaulâ la ta' bisa jâgâ ana'na sampèyan mon bâdâ è compo'na sampèyan. Jâgâ'aghi. Bi' sampèyan mon ajhâlânan kalowar bhârengngin. Mon sampèyan sè biyasa andi', biyasa onèng dâ' ka media sosial, ana' binèna sampèyan nèka awasèn è dâlem masalah hubungan media sosial nèka. Sambi jhelling HP-na, sambi napa HP-na dâ' nèka ghi sella. Sè rèpot jhâ' ngan sè embung ta' tao pa-apa. Ta' tao pa-apa. Tao pa-apa, ghi' mellèng, ghi' tao pa-apa, ta' mellèng, ghi' saè. Ta' tao pa-apa, ghi' saè, mènta lembung, ghi' saè. Bu, engko' mellèaghi data. Mellèaghi data, data internet. Engko' mellèaghi data, Bu, parlo Facebook. Ètanya'aghi bi' embu'en. Apa sè oca' data? Iyâ, jhâ' mellè, Bu, pèssè sarèya, Bu. Untuk apa, jhâ'? Ajâ untuk adzikir ka Pangèran, jâ, Bu. Untuk anu, Bu. Abu, iyâ, na', iyâ, na', èmolèyaghi sampèyan. Jhâ' lambung la goblok nyaman sampèyan. Jhâ' dengan rèpot mon mangkèn nèka. Mon sampè' sampèyan andi' ana' ta' mondhuk nèka, ca'èpon sèra pas sampèyan bisa ajâgâ na' poto samangkèn nèka, Bu. Mon ana'na sampèyan ta' èpamondhuk. Maka sènga' jâgâ'aghi, jhâ' dina'aghi ajhâlân kadhibi' ana'na. Bhârengngin mon ajhâlâna kalowar. Imma ka pasar, imma ka kamma. Mon bâdâ pangajiyân neng sekitar bâdâ samalem, ta' osa nèngghu pangajiyân na'-kana' nèka. Kecuali kèng la kala betul-betul aman, abhâreng bân kalowargana. Langsung entar dâ' adâ'na podium amostami' misalla. Jhâ' ta' ghi' entar dengan alasan nèngghu pangajiyân, tapè ternyata è lowar pangajiyân panèka bânnya' rang-sabârâng ghi' ghet-nyangget ro'-bellurân, ro'-rang-carang, nèka bahaya enga' nèka-nèka. Tolong, Bu, ghi' jâgâ'aghi ana'na sampèyan. San-mèsan sampèyan terro masaè ana' poto, jâgâ'aghi ana'na sampèyan 2 bulân nèka, 2 bulân nèka, abit nèka. Bisa marosak dâ' ka sè 10 bulân bâdâ è ka'dinto. Bân sènga' na'-kana' binè', apa sè èlakonè è pondhuk, kabhâghusân sè èlakonè è pondhuk, terrossaghi sampè' dâ' ka bengkona masing-masing, nga' bhâjâng tahajjud, bhâjâng duha, terrossaghi. Sè ta' biyasa kalowaran, è pondhuk kan ta' biyasa kalowaran, kalowar paghâr, biyasa'aghi. La neng-neng ro' lem-dâlem paghâr bhâi la jhâ' war-kalowar. Polana satèya rèya osom olar satèya rèya polana. Dhâddhi hati-hati neng zaman-zaman satèya rèya. Nèngghâ mungkin yang bisa disampaikan, bân mon lakar sregep enga' nèka, nè'-binè'an nèka, insyaallah, Bu, neng taon polè, mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Nèka bhâkal èpalaèn polè lakè' binè' panèka. Bhâkal èpaenga' panèka polè kaangghuy lebbi fokus acarèta, adhungèng masalah lakè' bân acarèta masalah binè'. Dhâddhi mon nga' bâri' nèka, carètana pidatona urusan yang menyangkut masalah kè'-lakè'an. Mon samangkèn nèka kabânnya'an yang menyangkut masalah nè'-binè'an. Anu napa, fokus dâ' ka masalah nè'-binè'an. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ kamanfaatan, bân dhân kaulâ mator sakalangkong sadhâjâ atas rabuna para panjhennengngan sadhâjâ, kong-langkong dâ' Nyai Salehah sè samangkèn ampon menghadiri tempat dhân kaulâ. Moghâ-moghâ atas karabuna para panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èsèram dâ' tempat ka'dinto, sehingga dhâddhi orèng sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah sadhâjâ sè hadir. Moghâ-moghâ èsapora'a dhusa sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ènto pamator korang lebbi nyo'on sapora ta' terbatas. Akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.